Seguimos con las lecturas de náhuatl en la mañana. Ayer leímos esta parte. Les leí. Y ahora vamos a seguir aquí. Ahí vamos. A K ticmocuilía, ticmocaquitía, A K tlasiyahui, A K tlaijiyohuía, inmasehuali, ompa onquistinemi, in tlalticpac. Timalihui in icnopilotl, in icnotlacayotl, in nentlacayotl. Ah, ah om mo, monamiki, in ikextlan, in ikespan, pilpac, pilcac. In itzotzomatzin, in ompa walau ejecatl. Ompa quitqui, ompa quimalacachoa, ompa quimana. Ah canin moquixtia, neli mach, neli mach. In toxomi, in huasomi, inic quimixtemolitinemi, in coxcayotl, in niucayotl. Sen, sencahuitl, sencahuitl, semixtlahuatl, matiu, man, mantiu. Awis nele, awis nele kitimaloa in cuitlaxcolpitzatli. Cuitlaxcolpitzatli. Itech motetecatinemi. Se me está acabando el tiempo. Ahí se los dejo. Nimitz tlazocamatilia. Muchas gracias.